Halo Sobat Serbada, gimana kabarnya hari ini? Semoga sehat terus dan kami doakan semoga kita semua dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke sobatku, pada kesempatan hari ini kami mau membagikan tips cara obati batuk menahun dengan bahan alam yang mudah kita dapatkan ya sobat. Penderita batuk menahun biasanya mengalami gejala seperti batuk tidak kunjung sembuh, berat badan menurun, sering berkeringat di pagi hari, terkadang sesak napas ya sobat. Bagi penderita batuk menahun, jangan khawatir, kami akan bagikan tips untuk atasi batuk menahun. Anda bisa mencoba memanfaatkan bahan alam ini. Namun sebelum memulai, Anda sudah pastikan subscribe terlebih dahulu untuk mendukung channel ini, agar kami lebih semangat lagi membagikan informasi menarik lainnya, dan aktifkan loncengnya, agar Anda mendapatkan informasi terbaru dari kami tentang seputar kesehatan. Baik sobatku, mari kita mulai. Anda siapkan daun kaki kuda ya sobat sebanyak 1 genggam seperti ini. Nah, ini 1 genggam ya sobat. Kemudian Anda siapkan 1 buah jeruk nipis atau jeruk lemon dan garam ya sobat. Kemudian kalau sudah siap, kedua bahan ini dicuci terlebih dahulu agar lebih higienis dan terhindar dari kuman serta bakteri. Nah, kalau sudah bersih, daun kaki kuda ini ditumpuk sampai halus ya sobat, seperti ini. Kita tumpuk. Seperti ini ya sobat, sampai halus. Oh iya sobat, bagi Anda yang masih belum tahu ciri-ciri tanaman daun kaki kuda ini, Anda bisa cek langsung di link deskripsi ya sobat. Nanti linknya kami taruh di deskripsi. Daun kaki kuda ini banyak digunakan ya sobat sebagai campuran obat-obatan tradisional. Kalau di daerah kami ini sudah umum ya sobat digunakan sebagai makanan ya sobat, dibuat peyek ini sobat, dan juga dibuat teh. Karena sudah banyak yang tahu manfaat dan khasiatnya untuk kesehatan tubuh kita. Nah, termasuk mengobati batuk menahun ini ya sobat. Nah, dengan cara diolah terlebih dahulu seperti ini. Nah, kalau diperkirakan sudah halus seperti ini, kemudian Anda siapkan air panas ya sobat, sebanyak 200 ml air saja. Nah, kita seduh ya sobat dengan air panas. Jangan lupa Anda tambahkan garam ya sobat, sebanyak setengah sendok teh aja. Kita aduk sampai merata. Kemudian Anda tambahkan setengah potong ya sobat jeruk nipis. Kalau nggak ada jeruk nipis, Anda bisa gunakan jeruk lemon seperti ini ya sobat. Nah, seperti ini. Kemudian diperaskan. Nah, kemudian kita aduk merata lagi. Nah, kalau diperkirakan sudah merata, Anda langsung saring ya sobat. Kita ambil airnya. Nah,
ramuannya sudah jadi. Cara minumnya 3 kali sehari untuk mendapatkan kandungan bahan-bahan yang tadi. Setiap minum 1 gelas seperti ini ya sobat, terutama menjelang tidur. Nah, dengan Anda rutin meminum ramuan ini, insya Allah penyakit menahun akan cepat teratasi. Untuk mencegah penyakit tersebut, Anda bisa mengkonsumsi makanan yang bergizi seperti 4 sehat, 5 sempurna. Jika sudah terlanjur kena penyakit tersebut, kami sarankan jika batuk terus-menerus, jangan meludah di sembarangan tempat. Baik sobatku, itulah informasi yang dapat kami sampaikan hari ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Mohon maaf jika banyak salah kata. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.